Sandrine hurla dans le vide, son corps suspendu au bord du précipice, tandis que la main de Coralie la retenait fermement par le poignet. « Ne me lâche pas » cria-t-elle, les yeux emplis de terreur pure, le vent fouettant ses cheveux comme un fouet invisible. Mais au fond de ce regard paniqué, une étincelle inattendue naquit, un mélange de gratitude et de quelque chose de plus profond, de plus interdit. Sandrine n'avait jamais imaginé que ce voyage en Espagne, censé être une simple escapade familiale, la mènerait à ce moment suspendu entre vie et mort. Elle était arrivée à Grenade 2 semaines plus tôt, invitée par son frère aîné, Pierre, qui vivait là depuis 3 ans. Pierre, l'aventurier de la famille, avait épousé la culture andalouse comme on tombe amoureux, avec passion et sans retour. Il travaillait comme guide touristique dans les montagnes de la Sierra Nevada, organisant des randonnées pour des touristes en quête d'adrénaline. « Viens, Sandrine, tu as besoin de te changer les idées après cette rupture avec Julien », lui avait-il dit au téléphone, sa voix chaude et convaincante. Sandrine, à 28 ans, avait accepté, lasse de sa vie parisienne monotone, de son travail de graphiste où les jours se fondaient en un gris uniforme. Elle imaginait des promenades paisibles, des tapas au soleil couchant, pas cette folie. Coralie était l'amie de Pierre, ou plutôt, son « ami spécial », comme il l'appelait avec un clin d'œil. 29 ans, originaire de Marseille mais installée en Espagne pour suivre des études en écologie, elle avait ce charisme méditerranéen qui faisait tourner les têtes. Cheveux blonds coupés courts, peau hâlée par le soleil, des yeux verts perçants qui semblaient lire en vous comme dans un livre ouvert. Elle aidait Pierre dans ses excursions, connaissant les sentiers comme sa poche. Quand Sandrine l'avait rencontré pour la première fois, à l'aéroport de Malaga, elle avait ressenti un frisson inexplicable. Coralie l'avait serrée dans ses bras comme une vieille connaissance, son parfum de lavande et de sel marin envahissant l'air. « Bienvenue en Espagne, petite sœur de Pierre », avait-elle lancé avec un rire franc. Sandrine avait rougi, se sentant soudain vulnérable sous ce regard intense. Les premiers jours s'étaient déroulés dans une harmonie parfaite. Ils avaient visité l'Alhambra, erré dans les ruelles blanches de El Albaycin, dégusté des paellas arrosées de sangria. Mais c'était lors de la randonnée dans la Sierra Nevada que tout avait basculé. Pierre avait dû annuler à la dernière minute pour une urgence professionnelle, laissant Sandrine et Coralie seules pour l'expédition. « Vous vous débrouillerez, les filles », avait-il dit en riant. Sandrine, novice en montagne, s'était sentie excitée et un peu effrayée. Coralie, experte, avait pris les rênes, sac à dos rempli de provisions, carte en main, sourire confiant. Le sentier serpentait à travers des pins odorants, grimant vers des sommets enneigés même en été. L'air était pur, chargé d'une énergie primitive. Au fil des heures, les conversations s'étaient approfondies. Sandrine avait parlé de sa rupture avec Julien, de cette relation fade qui s'était effritée comme du sable. « Il ne me voyait plus, tu sais ? Comme si j'étais devenue invisible », avait-elle confié, les yeux baissés sur ses boots poussiéreuses. Coralie avait écouté, hochant la tête, sa main effleurant parfois l'épaule de Sandrine pour l'encourager. L'amour, c'est comme ces montagnes, imprévisibles, parfois cruelles, mais toujours beaux quand on atteint le sommet. Ces mots résonnaient avec une sagesse poétique, teintée d'un accent provençal qui rappelait à Sandrine les romans de Giono. À mi-chemin, elle s'était arrêtée pour un pique-nique. Assise sur un rocher plat, face à une vue époustouflante sur la vallée, Coralie avait sorti une bouteille de vin rouge local. À la vie, à l'aventure, avait-elle trinqué. Leurs verres s'étaient heurtés, et pour la première fois, Sandrine avait remarqué la façon dont Coralie la regardait, non comme une sœur d'amie, mais avec une intensité qui faisait battre son cœur plus fort. Elles avaient ri de tout et de rien, partageant des anecdotes d'enfance. Coralie avait raconté son coming out à 16 ans, sa famille conservatrice qui l'avait rejetée un temps. « Mais j'ai appris à m'aimer moi-même, Sandrine. C'est le plus important. » Sandrine, hétérosexuelle assumée ou du moins le croyait-elle, avait senti une curiosité naître en elle, un trouble qu'elle n'osait nommer. Le soleil déclinait quand elles avaient repris la marche. Le sentier se faisait plus escarpé, bordé de ravins profonds. Sandrine, fatiguée, avait trébuché sur une racine traîtresse. Son pied avait glissé, et en un instant, elle s'était retrouvée au bord du vide, criant de peur. Coralie avait réagi comme l'éclair, la saisissant par le poignet. « Accroche-toi », avait-elle hurlé, son corps tendu à l'extrême.
Les muscles de son bras tremblaient sous l'effort, mais elle tenait bon. Sandrine, pendue dans le vide, avait levé les yeux vers elle. Dans ce regard, elle avait vu non seulement la force, mais une tendresse infinie. Lentement, Coralie l'avait hissée vers la sécurité, leur corps se frôlant dans l'effort. Une fois en haut, essoufflée, elles s'étaient effondrées l'une contre l'autre. « Merci. Merci infiniment », avait murmuré Sandrine, les larmes aux yeux. Coralie l'avait serré fort, son cœur battant contre le sien. « Je ne pouvais pas te perdre. Pas comme ça. » Et là, dans l'ombre des pins, leurs lèvres s'étaient effleuré un baiser timide, chargé d'émotions brutes. Sandrine avait reculé, choquée. « Qu'est-ce que... » Mais Coralie avait souri, un sourire doux et vulnérable. Parfois, les surprises arrivent quand on s'y attend le moins. Ce soir-là, de retour à la maison de Pierre, l'atmosphère était électrique. Pierre, ignorant tout, avait préparé un dîner festif. Mais Sandrine ne pouvait détacher ses yeux de Coralie, qui riait comme si de rien n'était. Le baiser hantait ses pensées, éveillant en elle des sentiments confus. Était-ce la gratitude? Ou quelque chose de plus? La nuit, seule dans sa chambre, elle avait repensé à Julien, à sa vie parisienne. Tout semblait fade comparé à cette intensité espagnole. Les jours suivants, la tension monta. Coralie et Sandrine passaient plus de temps ensemble, prétextant des balades en ville. Leurs conversations devinrent intimes, chargées de sous-entendus. Une après-midi, dans un café de Grenade, Coralie avoua: « Je ressens quelque chose pour toi, Sandrine. Depuis le premier jour. » Sandrine, le cœur en chamade, répondit: « Moi aussi. Mais j'ai peur. » Elles s'embrassèrent à nouveau, cette fois avec passion, cachées dans une ruelle étroite. L'amour naissait, fragile et puissant. Pourtant, le doute s'insinuait. Pierre, sentant un changement, questionna Sandrine. « Tout va bien avec Coralie? Vous semblez proche. » Elle éluda, rongée par la culpabilité. Coralie était l'amie de son frère et si Pierre avait des sentiments pour elle? Les rumeurs disaient qu'ils avaient été plus que des amis par le passé. Sandrine décida de confronter Coralie. « Qu'y a-t-il entre toi et Pierre ?» demanda-t-elle un soir, sur la terrasse surplombant la ville illuminée. Coralie soupira, ses yeux verts assombris. « Nous avons eu une histoire, il y a 1 an. Mais c'était fini avant ton arrivée. Pierre est un ami, rien de plus. » Sandrine sentit un pincement de jalousie, mais aussi du soulagement. Leur relation s'approfondit, des nuits volées dans des hôtels discrets, des randonnées où leurs mains se frôlaient. L'Espagne devenait le décor de leur romance, les flamencos passionnés, les siestes sous les oliviers, les murmures en français mêlés à l'espagnol. Mais le conflit éclata quand Pierre découvrit la vérité. Un soir, rentrant plus tôt, il les surprit enlacés. Son visage se décomposa. « Coralie. Sandrine? Comment avez-vous pu ?» hurla-t-il, la voix brisée. Sandrine, horrifiée, tenta d'expliquer. « Pierre, ce n'est pas ce que tu crois. » Enfin, si, mais on ne voulait pas te blesser. Coralie, larmes aux yeux, ajouta: « Je suis désolée, Pierre. C'est arrivé comme ça. » Pierre, blessé dans son orgueil, révéla un secret: il aimait encore Coralie, en silence. « Je t'ai invité ici pour te rapprocher d'elle, Sandrine, pensant que tu l'aiderais à m'oublier. Mais pas comme ça. » La trahison était double, Sandrine avait volé le cœur de l'ami de son frère, et Coralie avait caché ses sentiments passés. La maison devint un champ de bataille émotionnelle. Pierre partit en claquant la porte, laissant les 2 femmes face à leur culpabilité. Sandrine, effondrée, accusa Coralie. « Tu aurais dû me dire. » Coralie, défensive, rétorqua: « Et toi, tu aurais dû réfléchir aux conséquences. » Elles se disputèrent violemment, des mots durs fusant comme des flèches. Sandrine rentra à Paris le lendemain, le cœur en miettes, laissant derrière elle un amour naissant brisé par la trahison. De retour à Paris, Sandrine errait comme un fantôme dans son appartement du Marais. Les rues animées, les cafés bruissants de conversation, tout lui semblait vide sans l'éclat espagnol. Elle repensait sans cesse à Coralie, ses rires, ses caresses, ce baiser au bord du précipice.
Mais la douleur de la trahison envers Pierre l'arrangeait. Son frère ne répondait plus à ses appels, un silence pesant qui accentuait sa solitude. « Comment ai-je pu être si égoïste ?» se murmurait-elle en fixant le plafond la nuit. Les semaines passèrent, marquées par une routine morne. Au travail, ses collègues remarquaient son air absent. « Tu as l'air d'une âme en peine, Sandrine », lui dit un jour sa meilleure amie, Élise, lors d'un déjeuner. Sandrine se confia enfin, racontant l'histoire dans un flot de larmes. Élise, lesbienne assumée, l'écouta avec empathie. « L'amour ne choisit pas, ma chérie. Si c'est elle qui te fait vibrer, bats-toi. Mais répare d'abord avec ton frère. » Ces mots allumèrent une étincelle en Sandrine. Elle décida d'écrire à Pierre une longue lettre, exprimant ses regrets, son amour fraternel, et expliquant que ses sentiments pour Coralie étaient sincères, inattendus. Pierre répondit après un mois, une missive concise mais pardonnante. « Je suis blessé, mais je veux ton bonheur. Coralie m'a tout avoué. Elle t'aime vraiment. » Sandrine, soulagée, sentit un poids s'envoler. Encouragée, elle contacta Coralie. Un appel timide, la voix tremblante. « Je suis désolée pour tout. Peux-tu me pardonner ?» Coralie, de l'autre côté, soupira. « Moi aussi, j'ai mal agi. Reviens en Espagne, on en parle. » Sandrine reprit l'avion pour Grenade, le cœur battant. Coralie l'attendait à l'aéroport, plus belle que dans ses souvenirs. Elles s'embrassèrent chastement, mais la passion couvait. Elles passèrent la soirée à parler, à pleurer, à rire. Pierre, présent, offrit sa bénédiction maladroite. « Vous êtes folle, mais heureuse. C'est ce qui compte. » La réconciliation scella un nouveau départ. Leur relation fleurit comme un jardin andalou. Des randonnées interminables dans la Sierra, où elles se perdaient pour mieux se retrouver. Coralie initia Sandrine aux secrets de la nature, les oiseaux migrateurs, les fleurs sauvages, les légendes locales. Sandrine, en retour, apporta son regard artistique, croquant des paysages où Coralie posait, radieuse. Leurs nuits étaient des symphonies de tendresse, des corps enlacés sous les étoiles, des murmures en français qui défiaient les frontières. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Coralie reçut une offre d'emploi à Madrid, pour un poste en conservation environnementale. « C'est mon rêve, Sandrine, » dit-elle, excitée mais inquiète. Sandrine, ancrée à Paris, paniqua. « Et nous ? Tu vas m'abandonner ?» La distance menaçait leur idylle naissante. Des disputes éclatèrent, Sandrine accusait Coralie d'égoïsme, Coralie reprochait à Sandrine son manque de flexibilité. « L'amour vrai supporte la distance », arguait Coralie. « Mais je ne veux pas d'un amour virtuel », rétorquait Sandrine. Au milieu de cette tempête, une randonnée décisive. Elles choisirent un sentier ardu, symbolique de leur relation. Grimpant sous un soleil de plomb, elles se taisaient, tendues. À mi-parcours, une averse soudaine les surprit. Trempées, elles s'abritèrent sous un surplomb rocheux. Là, dans l'humidité, les vérités jaillirent. « J'ai peur de te perdre, comme j'ai perdu Julien », avoua Sandrine. Coralie la serra. « Je ne suis pas lui. On trouvera une solution. Peut-être que tu viens avec moi ?» Sandrine, émue, réalisa sa propre rigidité. « Oui. Peut-être. » Elles descendirent la montagne unies, main dans la main. À Grenade, elles décidèrent d'un compromis, Coralie accepta le job, Sandrine démissionna pour la rejoindre, freelance en graphisme. Pierre les aida dans la transition, fier de sa sœur. Leur amour, forgé dans le feu des conflits, devint plus résilient. Mais la vie réserva une autre surprise. Quelques mois plus tard, à Madrid, Coralie tomba malade d'une infection pulmonaire due à une randonnée sous la pluie. Hospitalisée, elle frôla la pneumonie. Sandrine veilla à son chevet, terrifiée. « Ne me laisse pas », murmura-t-elle, tenant la main fiévreuse de Coralie. Pierre vint en soutien, rappelant leur lien familial. Coralie guérit, mais l'épisode révéla la fragilité de la vie. « On doit chérir chaque moment », dit-elle à Sandrine, une fois remise. Cet événement approfondit leur lien. Elles s'installèrent dans un appartement madrilène, mélangeant culture française et espagnole,
baguette et chorizo, vin et rioja. Sandrine découvrit une nouvelle liberté, loin de Paris. Coralie, épanouie dans son travail, rentrait chaque soir avec des histoires d'écologie. Leurs amis, mixtes, célébraient leur couple, des dîners animés, des danses flamenco où elles virevoltaient ensemble. Pourtant, une ombre persistait, le passé de Coralie avec Pierre. Lors d'une visite de ce dernier, une conversation maladroite raviva les jalousies. « Tu l'as aimé, n'est-ce pas ?» demanda Sandrine à son frère. Pierre admit, oui, mais c'était différent. « Elle t'aime toi, maintenant. » Sandrine, apaisée, renforça sa confiance. Leur relation évolua vers une maturité émouvante. Elles parlèrent d'avenir, mariage, enfant peut-être. En Espagne, où les lois étaient progressistes, tout semblait possible. Une soirée, sur la Plaza Mayor, Coralie posa un genou à terre. « Épouse-moi, Sandrine. » Avec une bague simple, gravée d'une montagne. Sandrine, larme de joie, accepta. La préparation du mariage fut un tourbillon. Famille réunit, les parents de Sandrine depuis Paris, ceux de Coralie de Marseille. Pierre, témoin, offrit un discours touchant sur l'amour inattendu. La cérémonie, dans un jardin andalou, fut poétique, vœux en français, musique espagnole. Mais juste avant, un dernier conflit, la mère de Coralie, conservatrice, exprima des doutes. « Es-tu sûre, ma fille ?» Coralie, ferme, répondit, plus que jamais. Sandrine, soutenue par Pierre, affronta ses propres peurs. Le jour J, tout s'effaça dans la joie. Le mariage fut un triomphe d'amour et de culture entremêlées. Sous un ciel azur de Séville, Sandrine et Coralie échangèrent des alliances, entourées d'amis et de famille. La robe blanche de Sandrine flottait comme un nuage, tandis que Coralie, en tailleur élégant, rayonnait de bonheur. Pierre, en larmes, leva son verre, à l'amour qui surprend, qui guérit. La fête dura jusqu'à l'aube, avec des danses endiablées et des rires qui effaçaient les blessures passées. Les premières années de mariage furent idylliques. À Madrid, elles bâtirent un foyer chaleureux, un appartement avec vue sur le Retiro, rempli de livres, de plantes et de souvenirs de randonnée. Sandrine prospéra en freelance, illustrant des livres sur l'écologie inspirés par Coralie. Cette dernière, promue dans son organisation, voyageait souvent, mais rentrait toujours avec des cadeaux, une fleur pressée, un poème écrit sur un sentier. Leurs nuits étaient des havres de paix, des corps enlacés murmurant des promesses éternelles. Pourtant, la vie testa leur union. Coralie, passionnée par son travail, s'impliqua dans une campagne contre la déforestation en Amazonie, un projet qui l'emmena au Brésil pour des mois. Sandrine, restée seule, ressentit l'absence comme une plaie ouverte. « Combien de temps encore ?» demanda-t-elle lors d'un appel Skype, la voix brisée. Coralie, épuisée par le décalage horaire, répondit « C'est pour un monde meilleur, amour. » Patiente. Mais la distance alimenta des doutes. Sandrine, oisive, rencontra une ancienne amie, Laura, lors d'un vernissage. Laura, charmante et attentive, flirta subtilement. Sandrine, flattée, se laissa tenter par un dîner innocent ou du moins le cruel. À son retour, Coralie sentit le changement. « Qui est cette Laura ?» interrogea-t-elle, jalouse. Sandrine avoua, « Juste une amie, mais… j'ai eu un moment de faiblesse. » Rien ne s'est passé. Coralie, blessée, explosa, « Après tout ce qu'on a traversé ? Tu me trahis comme ça ?» La dispute fut violente, des assiettes volèrent, des mots irréparables fusèrent. Sandrine, en larmes, quitta l'appartement pour une nuit chez Pierre, qui habitait maintenant à Madrid. Pierre, médiateur, écouta les deux versions. L'amour n'est pas parfait, mais il mérite la vérité. Sandrine réalisa son erreur, la solitude l'avait rendue vulnérable, mais son cœur appartenait à Coralie. Elle rentra, fleur en main. « Pardonne-moi. Je t'aime plus que tout. » Coralie, émue, l'enlaça. « Moi aussi. Promettons de communiquer mieux. » Elles se réconcilièrent sur leur balcon, sous les étoiles, renforçant leur lien par cette épreuve. Inspirées par cette crise, elles décidèrent d'adopter. Après des démarches longues, elles accueillirent une petite fille, Maria,
d'un orphelinat espagnol. Âgée de 3 ans, aux yeux noirs et au sourire contagieux, Maria apporta une joie nouvelle. Sandrine devint la mère protectrice, Coralie l'aventurière qui l'emmenait en randonnée douce. « Regarde, maman, un oiseau !» s'exclamait Maria, pointant le ciel. Leur famille, atypique, attira des regards, mais elles affrontèrent les préjugés avec dignité. « L'amour n'a pas de genre », disait-elle. Les années passèrent, marquées par des hauts et des bas. Coralie, promue directrice, voyagea moins. Sandrine publia un livre illustré sur leurs aventures. Pierre, oncle dévoué, organisait des sorties familiales. Mais un drame frappa, la mère de Sandrine décéda subitement. Le deuil unit la famille. Coralie soutint Sandrine, veillant à ses côtés. « Elle serait fière de toi, de nous », murmura-t-elle. Ce deuil inspira une réflexion profonde. Elles retournèrent en Sierra Nevada pour une randonnée commémorative. Marchant sur le sentier fatidique, Maria entre elles repensèrent au début. « Tout a commencé ici, avec une surprise inattendue », dit Sandrine. Coralie sourit, et regarde où ça nous a menés. Pourtant, un ultime conflit surgit. Maria, adolescente, découvrit son adoption et questionna ses origines. « Pourquoi pas un père ?» demanda-t-elle, rebelle. Sandrine et Coralie, confrontées à leur passé, expliquèrent avec honnêteté. « L'amour nous a choisis, et toi aussi. » Maria, après une crise, accepta, renforçant les liens. À 40 ans, Sandrine et Coralie regardaient en arrière avec gratitude. Leur amour, forgé dans le feu des trahisons et des surprises, était devenu un phare. Elles organisaient des ateliers pour couples LGBT, partageant leur histoire pour inspirer. Une soir, sur une plage andalouse, elles renouvelèrent leurs vœux. « Malgré les tempêtes, je te choisis encore », dit Sandrine. Coralie répondit, « Et moi, pour l'éternité ». Maria, témoin, applaudit. Les décennies s'écoulèrent comme un fleuve tranquille, emportant avec elles les souvenirs doux amers. Sandrine et Coralie, maintenant dans la soixantaine, vivaient dans une maisonnette près de la côte andalouse, entourée d'oliviers et de la mer murmurante. Maria, adulte, avait fondé sa propre famille, visitant souvent avec ses enfants. « Mamie, racontez-nous encore votre rencontre » demandaient les petits-enfants, yeux écarquillés. Sandrine, cheveux grisonnants mais regard toujours vif, croquait des paysages marins. Coralie, active malgré l'âge, militait pour l'environnement local. Leur amour avait mûri en une complicité profonde, faite de silences complices et de gestes tendres. « Tu es mon ancre » disait Sandrine. « Et toi, mon horizon » répondait Coralie. Pourtant, la vie réserva une dernière épreuve. Coralie fut diagnostiquée avec une maladie cardiaque. Les randonnées devinrent rares, remplacées par des promenades lentes. Sandrine, inquiète, veillait sur elle. On affronte ça ensemble, comme toujours. Les traitements étaient épuisants, mais leur lien les portait. Lors d'une rémission, elles entreprirent un pèlerinage symbolique, retour à la Sierra Nevada. Aidées par Maria, elles marchèrent doucement sur le sentier originel. Au bord du précipice fatidique, elles s'arrêtèrent. « C'est ici que tout a commencé, avec ce sauvetage », murmura Coralie, essoufflée. Sandrine la serra, et cette surprise inattendue. « Ton baiser !» Assises face au coucher de soleil, elles évoquèrent leur vie, les joies, les trahisons, les réconciliations. « Malgré les douleurs, je ne regrette rien », dit Coralie. Sandrine, larmes aux yeux, répondit, « Moi non plus. Tu m'as appris à aimer vraiment. » Coralie s'éteignit paisiblement un an plus tard, dans les bras de Sandrine, entourée de la famille. Le deuil fut profond, mais humain, des funérailles émouvantes, où amis et militants rendirent hommage. Sandrine, brisée mais résiliente, honora sa mémoire en publiant un mémoire, Randonnée d'une vie, récit de leur amour. Maria soutint sa mère, rappelant, « Elle vit en toi, en nous ». Sandrine, inspirée, fonda une association pour jeunes LGBT, et danseuse en quête d'identité. L'amour transcende tout, enseignait-elle. À la fin de ses jours, Sandrine s'éteignit sereinement, rejoignant Coralie dans l'éternité. Leur histoire, léguée à Maria, devint une légende familiale,
un témoignage d'amour inattendu, forgé dans les montagnes espagnoles, teinté de passion française. Ainsi se clôt cette odyssée, où une simple randonnée mena à une vie de surprises, de conflits et de rédemption. L'humanité triomphe quand l'amour, même imparfait, guide les cœurs.